Joni na kena wase e 12. Sa vo e 6 na bogi me qai ia na kana vata ni Lako Sivia, sa qai lako mai ko Jisu ki Pecani. Sa tiko kina ko Lasarusa, ka mate e liu ko koya, ka vakatura cake tale mai na mate ko koya. A ra sa cakava kina na kena ivakayakavi. A sa qarava ko Marica. A sa dua vei ira sa kana vata kaya ko Lasarusa. Sa qai kauta mai ko Meri e dua na paudi waiwai talei sara, a narita dina, ka lumuta na yava i Jisu, ka solota na yavana ena drau ni uluna, ka curu oso na vale ena iboi ni waiwai. Sa qai kaya e dua vei ira na nona tisaipeli, ko Jutasa Isikarioti, ko koya ena soli koya yani, ena cava sa sega ni volitaki na waiwai oqo ena pene e 300, ka soli vei ira na dravudravua? Sa sega ni nona nanumi ira na dravudravua, sa vosa kina vakaoqo ko koya, ena vuku ga ni sa dau butako, ka taura na taga ilavo, a sa kauta na ka sa biu kina. Sa qai kaya ko Jisu, laivi koya ga, sa maroroya na ka oqo ko koya ki na siga kau na bulu kina. Ka sa tiko vakadua kei kemudou ko ira na dravudravua. Ia koi au, kau sa sega ni tiko vakadua kei kemudou. Ia sa lewe vuqa sara vei ira na kai Jutia, ni ra sa kila sa tiko mai kina ko koya, era sa lako mai. Sa segai ena vuku i Jisu ga, ka me ra raici Lasarusa tale ga, ko koya ka vakatura cake tale mai na mate ko koya. Ia ko ira na bete levu era sa bose vata me ra vakamatei Lasarusa tale ga, ni ra sa lewe vuqa na kai Jutia sa lako yani ena vukuna, ka vakabauti Jisu. Ena mataka e lewe vuqa sara era sa lako mai ki na kana vata, ni ra sa rogoca sa lako mai ki Jerusalemi ko Jisu. Era sa kauta na drau ni niu, a ra sa lako yani me veitavaki kaya, ka kacivaka, Osana, sa kalougata na nodra Tui na Isireli, ko koya sa lako mai ena yaca ni Turaga. Ia ko Jisu, ni sa kunea e dua na luve ni asa, sa vodoka, me vaka sa volai, oi kemuni sa toka mai Saioni, kakua ni rere. Raica, sa lako mai na nomuni Tui, ka vodo tu ena dua na luve ni asa. Ia na veika oqo era sa sega mada ni kila ko ira na nona tisaipeli. Ia ni sa vakarokorokotaki oti ko Jisu, era sa qai nanuma ni sa volai ko koya ena veika oqo, a ra sa kitaka vua na veika oqo. Ko ira na lewe vuqa era sa tiko kaya ni sa kacivi Lasarusa mai na ibulubulu, ka vakaturi koya cake tale mai na mate, era sa tukuna, ena vuku ni ka oqo sa veitavaki kaya tale ga na lewe vuqa, ni ra sa rogoca sa cakava na ka mana oqo ko koya. O ira na Farisi era sa qai kaya vakai ira, dou sa kila beka ni dou sa sega ni rawata e dua na ka? Raica, sa muri koya na kai vuravura kece ga. Ia sa so mai na veimatanitu tani era sa lako cake mai ki na solevu me ra soro. Ko ira oqo era sa lako mai vei Filipi, a kai Peciseita e Kalili, ka tarogi koya, ka kaya, keitou via raici Jisu saka. Sa lako ko Filipi, ka tukuna vei Adriu, ia ko irau ko Adriu kei Filipi, e rau sa tukuna vei Jisu. A sa vosa vei rau ko Jisu, ka kaya, sa qai yaco mai na gauna me vakarokorokotaki kina na Luve ni tamata. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, kevaka ena sega ni mate na vua ni sila ni sa lutu ki na qele, sa tiko duadua ga. Ia kevaka sa mate, sa vua vakalevu. Ko koya sa lomana na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya sa cata na nona bula ena vuravura oqo, ena maroroya ki na bula tawamudu. Kevaka sa qaravi au e dua, me muri au ga. Ia na vanua kau sa tiko kina, ena tiko tale ga kina ko koya sa qaravi au. Ia kevaka sa qaravi au e dua, ena vakarokorokotaki koya ko Tamaqu. Sa qai rarawa na lomaqu. Ia, ka cava meu kaya? Na Tamaqu, vakabulai au mai na gauna oqo. Ia na ka oqo kau sa lako mai kina ki na gauna oqo. Na Tamaqu, vakarokorokotaka na yacamuni. Sa qai rogo mai e dua na vosa mai lomalagi. Au sa vakarokorokotaka, kau na vakarokorokotaka tale. Ko ira na lewe vuqa ka tiko ka rogoca, era sa kaya, sa kurukuru. Sa kaya eso tani, sa dua na agilosi sa vosa vei koya. Sa vosa ko Jisu ka kaya, sa sega ni lako mai na vosa oqo ena vukuqu, ena vukumudou ga. Sa qai lauai ko ira na kai vuravura oqo, sa qai biu ki tautuba na turaga ni vuravura oqo. Ia niu sa laveti cake mai vuravura, au na vakayarayarataki ira na tamata kece ga ki vei au. Ia sa vosataka na ka oqo ko koya, me vakatakila na mate ena mate kina ko koya. Sa kaya vua na lewe vuqa, Keimami a rogoca mai na vunau ni sa tiko vakadua na Karisito. Ia ko sa kaya vakacava, ena laveti cake na Luve ni tamata? Ko cei na Luve ni tamata oqo? Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Sa tiko vakalailai ga vei kemudou na rarama. Dou lako, ni sa tu vei kemudou na rarama, de yacovi kemudou na butobuto. Ia ko koya sa lako ena butobuto, sa sega ni kila se sa lako ki vei. Ni sa tu vei kemudou na rarama, dou vakabauta na rarama, mo dou yaco me luve ni rarama. Sa vosataka na veika oqo ko Jisu, ka qai lako yani, ka vunitaki koya vei ira. Ia e dina ga sa cakava ko koya e matadra e vuqa na ka mana, a ra sa sega ga ni vakabauti koya. Me vakayacori kina na ka sa vosataka ko Aisea na parofita, ka vaka, I Jiova, ko cei sa vakabauta na neitou tukutuku? A sa vakatakilai vei cei na liga i Jiova? A ka oqo era sa sega kina ni vakabauta rawa, ni sa kaya tale ko Aisea, Sa vakamatabokotaka na matadra, ka vakakaukauwataka na lomadra ko koya, me kakua ni rai na matadra se kila na lomadra, ka saumaki mai, ka meu vakabulai ira. Sa vosataka na veika oqo ko Aisea ni sa raica na nona serau, ka tukuni koya. Ia sa lewe vuqa vei ira tale ga na turaga era sa vakabauti koya. Ia ena vukudra na Farisi era sa sega ni tukuna, de ra sa vakatatabui mai na valenilotu, ni ra sa vinakata vakalevu me vakarokorokotaki ira ko ira na tamata, ka vakalailai ga me vakarokorokotaki ira na Kalou. Sa qai kaci ko Jisu, ka kaya, O koya sa vakabauti au, sa sega ni vakabauti au ga, sa vakabauti koya tale ga sa talai au mai. Ia ko koya sa raici au, sa raici koya sa talai au mai. Au sa lako mai ki vuravura meu kena rarama, me kakua ni tiko ena butobuto ko koya yadua sa vakabauti au. Ia kevaka e dua sa rogoca na noqu vosa, ka sega ni vakabauta, au sa sega ni lewai koya, niu sa sega ni lako mai meu lewai ira na kai vuravura, meu vakabulai ira ga na kai vuravura. Sa dua sa lewai koya sa biuti au, ka sega ni vakabauta na noqu vosa. Na vosa kau sa vosataka, sa i koya oqo ena lewai koya ena siga mai muri. Niu sa sega ni vosa vakataki au, ia ko Tamaqu sa talai au mai, sa vakarota vei au na ka meu kaya, kei na ka meu tukuna. Ia kau sa kila sa vu ni bula tawamudu na nona ivakaro. O koya ga, ena ka kece ga kau sa vosataka, au sa vosa me vaka na ka sa kaya vei au ko Tamaqu. Wase 13. Ia ni se bera na kanavata ni Lako Sivia, ka sa tiko ko Jisu, sa yaco mai na nona gauna me lako tani yani e vuravura oqo vua na Tamana. Ka ni sa lomani ira na nona era sa tiko e vuravura, sa lomani ira ki na iotioti. Ia ni ra sa vakayakavi tiko, ni sa vakatubura oti na tevoro ena loma i Jutasa Isikarioti, na luve i Saimoni, me soli koya yani. A sa kila ko Jisu ni sa solia ko Tamana na ka kece ga ki na ligana, ka ni sa lako mai vua na Kalou ko koya, a sa lako tale yani vua na Kalou. Sa tu cake mai na vakayakavi ka luvata na nona isulu, ka kauta mai e dua na isolo, ka vauca ki tolona. Ni sa oti oqo sa levia na wai ki na dari, ka vakatekivu mai vua ena yavadra na tisaipeli, ka solota ena isolo sa vau ki tolona. Sa qai lako mai ko koya vei Saimoni Pita, a sa kaya vua ko koya, Noqu Turaga, mo ni sa vue li na yavaqu? Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, A ka kau sa kitaka ko sa sega ni kila edaidai, ia mai muri ga ko na kila. Sa kaya vua ko Pita, Kemuni na sega sara ni vue na yavaqu. Sa kaya vua ko Jisu, Kevaka kau sa sega ni vui iko, ko sa sega ni rawata e dua na ka vei au. Sa kaya vua ko Saimoni Pita, Noqu Turaga, me segai wale ga na yavaqu, a ligaqu tale ga kei na uluqu. Sa kaya vua ko Jisu, Ko koya sa sili oti, sa yaga vua me vue na yavana ga, a sa savasava taucoko. Ia dou sa savasava, ka dou sa segai kece. Ni sa kilai koya ena soli koya yani. A ka oqo sa kaya kina ko koya, Dou sa sega ni savasava kece. Ni sa qai vue oti na yavadra, ka sulumaka tale na nona isulu, sa tiko sobu tale, ka kaya vei ira, Dou sa kila na ka kau na kitaka vei kemudou se segai? Dou sa vakatokai au meu ivakavuvuli, meu turaga tale ga. Ia dou sa vosa dina, niu sa vaka kina. Ia kevaka kau sa vue na yavamudou, ko i au na turaga kei na ivakavuvuli, sa dodonu tale ga mo dou veivui yava. Niu sa solia e dua na ivakarau vei kemudou, mo dou kitaka me vaka kau sa kitaka oti vei kemudou. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, sa sega ni levu na tamata ka lailai na nona turaga, Se levu ko koya sa talai, ka lailai ko koya sa talai koya. Kevaka dou sa kila na veika oqo, dou sa kalougata kevaka dou sa kitaka. Au sa sega ni vosataki kemudou kece ga. Au sa kilai ira ka'u sa digitaka. Ia me vakayacori kina na iVola Tabu. O koya keirau sa kana madrai vata kaya, sa liqeti au e na ibukubuku ni yavana. Au sa qai tukuna vei kemudou ni se bera ni yaco mai, mo dou vakabauta ni sa i au, ni sa yaco mai. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa vakacegui ira yadua ka'u sa tala, sa vakacegui au. Ia ko koya sa vakacegui au, sa vakacegui koya sa talai au mai. Ni sa vosa oti vakaoqo ko Jisu, sa rarawa na lomana, a sa vakatakila ka kaya, E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, sa dua vei kemudou ena soli au yani. Era sa qai veivakaraici na tisaipeli, ni ra sa lecava se vosataki cei ko koya. A sa vakararavi e na lomasere i Jisu e dua vei ira na nona tisaipeli, ko koya sa lomana ko Jisu. Sa qai degu vacutaki koya ko Saimoni Pita, me taroga se vosataki cei ko koya. Ia ko koya sa vakararavi e na lomasere i Jisu sa kaya vua, Kemuni na Turaga, ko cei beka koya? Sa kaya ko Jisu, Sa i koya ka'u na solia vua na tiki ni madrai ni'u sa tokoca. Ia ni sa tokoca oti na tiki ni madrai, sa solia vei Jutasa Isikarioti, na luve i Saimoni. Ia ni sa oti na tiki ni madrai, sa qai curumi koya ko Setani. Sa qai kaya vua ko Jisu, A ka ko sa kitaka, kitaka kusarawa. Sa sega ni kila e dua vei ira sa tiko me kana, se cava sa vosa kina vakaoqo vua ko koya. Era vakasama eso, ni sa taura na taga ilavo ko Jutasa. Sa kaya vua ko Jisu, Volia na veika ena yaga vei keda ena kana vata, se me solia na ka eso vei ira era dravudravua. Ni sa qai taura oti na tiki ni madrai ko koya, sa lako sara ki tautuba, a sa bogi. Ni sa qai curu yani ko koya, sa kaya ko Jisu, Sa qai vakarokorokotaki na Luve ni tamata, a sa vakarokorokotaki na Kalou e na vukuna. Ka na vakarokorokotaki koya tale ga na Kalou vakai koya. Ia ena vakarokorokotaki koya sara. Na luvequ lomani, au na tiko vakalailai ga kei kemudou. Dou na vakasaqarai au. Ia me vaka ka'u a kaya vei ira na kai Jutia, dou sa sega ni lako rawa ki na vanua ka'u sa lako yani kina, au sa kaya vaka tale ga kina vei kemudou. E dua na vunau vou ka'u sa solia vei kemudou, mo dou veilomani, me vaka ka'u sa lomani kemudou. Mo dou veilomani tale ga vaka kina. A ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. Sa kaya vua ko Saimoni Pita, Kemuni na Turaga, ko ni sa lako ki vei? Sa kaya vua ko Jisu, A vanua ka'u sa lako kina, ko sa sega ni muri au rawa kina edaidai. Ia mai muri ga, ko na muri au. Sa kaya vua ko Pita, Kemuni na Turaga, au sa sega ni muri kemuni rawa edaidai ena vuku ni cava? Au na solia na noqu bula ena vukumuni. Sa kaya vua ko Jisu, O na solia li na nomu bula ena vukuqu? E dina, e dina, au sa kaya vei iko, ni se bera ni tagi na toa, ko na cakitaki au vakatolu. Wase 14. Me kakua ni rarawa na lomamudou, dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni ka'u sa lako me vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka ka'u sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua ka'u sa tiko kina. Ia dou sa kila na vanua ka'u sa lako kina, dou sa kila tale ga na kena sala. Sa kaya vua ko Tomasi, Kemuni na Turaga, keitou sa sega ni kila se ko ni sa lako ki vei. Ia keitou kila rawa vakaivei na sala? Sa kaya vua ko Jisu, Oi au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Kevaka dou sa kilai au, dou sa kilai Tamaqu tale ga. Ia mai na siga oqo dou sa kilai koya ka raici koya. Sa kaya vua ko Filipi, Turaga, vakatakilai Tamamuni vei keitou, keitou na qai vakacegu. Sa kaya vua ko Jisu, Ni'u sa tiko dede vakaoqo kei kemudou, ko sa sega li ni kilai au, Filipi? O koya sa raici au sa raici Tamaqu. Ia ko sa kaya vakacava, Vakatakilai Tamamu vei keitou? O sa sega li ni vakadinata ni'u sa duavata kei Tamaqu, a sa duavata kei au ko Tamaqu? A vosa ka'u sa vosataka vei kemudou, ka'u sa sega ni vosataka vakai au ga. Ia ko Tamaqu keirau sa duavata kaya, sa kitaka na cakacaka. Dou vakadinati au ni'u sa duavata kei Tamaqu, a sa dua vata kei au ko Tamaqu? Se vakadinati au e na vuku ni cakacaka ga. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa vakabauti au, e na kitaka tale ga na cakacaka ka'u sa kitaka. Ia e na kitaka na cakacaka e uasivi cake e na ka oqo, e na vuku ni'u sa lako vei Tamaqu. Ia na ka kece ga dou na kerea e na yacaqu, au na kitaka, me vakarokorokotaki na Tamaqu e na vuku ni Luvena. Na ka kece ga dou na kerea e na yacaqu, au na kitaka. Kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu vunau. Ia ka'u na masuti Tamaqu, e na qai solia vei kemudou e dua tale na Dauveivakacegui, me tiko ga kei kemudou ka sega ni mudu. A Yalo Tabu sa vu ni ka dina, ko koya era sa sega ni vakabauta rawa na kai vuravura, ni ra sa sega ni raici koya se kilai koya. Ia sa i kemudou ga sa kilai koya, ni sa tiko vata kei kemudou ko koya, ka na curumi kemudou. Au na sega ni laivi kemudou mo dou luveniyali, au na lako mai vei kemudou. Malua mada vakalailai, era na qai sega ni raici au tale na kai vuravura. Ia dou sa raici au, ni'u sa bula, dou na bula tale ga. E na siga ko ya dou na kila ni'u sa dua vata kei Tamaqu, ka dou sa dua vata kei au, ka'u sa dua vata kei kemudou. Ko koya sa nanuma na noqu vunau ka talairawarawa kina, sa i koya oqo sa lomani au. Ia ko koya sa lomani au e na lomani koya ko Tamaqu. Ia ka'u na lomani koya, ka vakatakilai au vua. Sa kaya vua ko Jutasa, e dua tani ko Isakaroti, Kemuni na Turaga, ko ni na vakatakilai kemuni vei keitou e na vuku ni cava, ka segai vei ira na kai vuravura? Sa vosa ko Jisu, ka kaya vua, Kevaka sa lomani au e dua, e na talairawarawa ki na noqu vosa. E na qai lomani koya ko Tamaqu. Ia keirau na lako mai ki vei koya, ka tiko ga vua. O koya sa sega ni lomani au, sa sega ni talairawarawa ki na noqu vosa. Ia na vosa dou sa rogoca, sa sega ni noqu wale ga, sa nei Tamaqu sa talai au mai. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, ni'u sa tiko vata kei kemudou. Ia na Dauveivakacegui, na Yalo Tabu, ko koya e na tala mai ko Tamaqu e na yacaqu, e na vakavulici kemudou e na ka kece ga ka'u a vosataka vei kemudou. Au sa laiva vei kemudou na vakacegu, au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Au sa sega ni solia vei kemudou me vaka sa solia ko vuravura. Me kakua ni rarawa na yalomudou se rere. Dou a rogoca ni'u a kaya vei kemudou, au sa lako yani, ka lako tale mai vei kemudou. Kevaka dou sa lomani au, dou na reki ni'u sa lako vei Tamaqu, ni sa uasivi cake vei au ko Tamaqu. Au sa qai tukuna e liu vei kemudou ni se bera ni yaco mai, mo dou vakadinata e na veigauna sa yaco kina. E na veisiga e muri au na sega ni veivosaki vakalevu kei kemudou, ni sa lako mai na turaga ni vuravura oqo, a sa sega ni kunea e dua na ka vei au. Ia me kila ga ko ira na kai vuravura ni'u sa lomani Tamaqu. Ia me vaka sa vosa vei au ko Tamaqu, au sa kitaka vakakina. Tu cake, tou lako yani. Wase 15. Koi au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko Tamaqu. Na tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabaqu kece ga sa vua, sa samaka ko koya me vua vakalevu sara. Dou sa qai samaki e na vuku ni vosa ka'u a vosataka vei kemudou. Dou tu vei au, ka'u na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakai koya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, e na vaka tale ga kina ko i kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. Koi au na vaini, ko i kemudou na tabaqu. Ko koya sa tu vei au, koi au tale ga vei koya, sa vua vakalevu. Ke dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Kevaka sa sega ni tu vei au e dua, sa biu laivi me vaka na taba ni vaini, a sa malai. A ra sa tomika ka biuta ki na bukawaqa, ka visa. Kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, dou na kerea na ka dou na vinakata, ia e na yaco vei kemudou. A ka oqo sa vakarokorokotaki kina ko Tamaqu, ni dou sa vua vakalevu, ka dou na qai noqu tisaipeli. Me vaka sa lomani au ko Tamaqu, au sa lomani kemudou vaka tale ga kina. Dou tiko ga e na noqu loloma. Kevaka dou sa talairawarawa ki na noqu vunau, dou na tiko ga e na noqu loloma, me vaka ka'u sa talairawarawa ki na vunau nei Tamaqu, ka tiko ga e na nona loloma. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, me'u sa marau tiko ga e na vukumudou, ka me sinai na nomudou ruarua. Sa noqu vunau oqo, mo dou veilomani, me vaka ka'u sa lomani kemudou. Sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake e na ka oqo, me solia na nona bula e na vukudra na wekana. Dou sa wekaqu, kevaka dou sa kitaka na ka kece ga ka'u sa vakarota vei kemudou. Au sa sega ni vakatokai kemudou tale me noqu tamata, ni sa sega ni kila na tamata na ka sa kitaka na nona turaga. Ia ka'u sa vakatokai kemudou me wekaqu, ni'u sa vakatakila vei kemudou na ka kece ga ka'u a rogoca mai vei Tamaqu. Dou sa sega ni digitaki au, ia ka'u sa digitaki kemudou, ka lesi kemudou mo dou lako ka vua, ka me tiko tale ga na vuamudou. Me solia kina vei kemudou ko Tamaqu na ka kece ga dou na kerea vua e na yacaqu. A veika oqo ka'u sa vakarota vei kemudou, mo dou veilomani. Kevaka sa cati kemudou ko vuravura, dou sa kila ni ra sa cati au e liu, era sa cati kemudou e muri. Kevaka dou sa vakavuravura, e na lomana na kai nona ko vuravura. Ia ni dou sa sega ni vakavuravura, ka ni'u sa digitaki kemudou mai vuravura, sa i koya oqo sa cati kemudou kina ko vuravura. Dou nanuma na vosa ka'u a vosataka vei kemudou: Sa sega ni levu na tamata ka lailai na nona turaga. Kevaka era a vakacacani au, era na vakacacani kemudou tale ga. Kevaka era sa talairawarawa ki na noqu vosa, era na talairawarawa tale ga ki na nomudou vosa. Ia na ka kece ga oqo era na kitaka vei kemudou e na vuku ni yacaqu, ni ra sa sega ni kilai koya ka talai au mai. Kevaka ka'u a sega ni lako mai ka vosa vei ira, sa qai sega na nodra ivalavala ca. Ia sa qai sega na nodra ulubale e na nodra ivalavala ca. O koya sa cati au, sa cati Tamaqu tale ga. Kevaka ka'u a sega ni kitaka vei ira na cakacaka sa sega ni kitaka e dua na tamata tani, sa sega na nodra ivalavala ca. Ia era sa qai raica ka cati au kei Tamaqu tale ga. Me vakayacori kina na vosa ka volai e na nodra vunau, era sa cati au wale ga. Ia ni sa lako mai na Dauveivakacegui, ko koya ka'u na tala vei kemudou mai vei Tamaqu, na Yalo Tabu sa vu ni ka dina, ko koya sa lako mai vei Tamaqu, e na tukuni au ko koya. Ia dou na dautukutuku tale ga ko i kemudou, ni dou sa tiko vata kei au mai na ivakatekivu. Wase 16. Au sa vosataka na veika oqo vei kemudou, mo dou kakua ni vakatarabetaki. Era na vakatatabui kemudou mai na veivale ni lotu. Ia e na yaco mai na gauna era na nanuma kina ko ira yadua sa vakamatei kemudou ni ra sa qarava kina na Kalou. Ia na veika oqo era na kitaka vei kemudou, ni ra sa sega ni kilai Tamaqu se ko i au. Ia na veika oqo ka'u sa tukuna vei kemudou, ka ni sa yaco mai na gauna dou na nanuma kina ni'u a tukuna vei kemudou. Ka'u a sega ni tukuna e liu vei kemudou na veika oqo e na vuku ni'u a tiko vata kei kemudou. Ia ka'u sa qai lako yani vei koya sa talai au mai, a sa sega mada ni tarogi au e dua vei kemudou, O sa lako ki vei? Ia ni'u sa tukuna vei kemudou na veika oqo, sa luvu e na rarawa na lomamudou. Ia ka'u sa tukuna vei kemudou na ka dina, e yaga vei kemudou me'u lako yani, ni na sega ni lako mai vei kemudou na Dauveivakacegui, kevaka ka'u sa sega ni lako yani. Ia kevaka ka'u sa lako yani, ka'u na talai koya ki vei kemudou. Ia ni sa lako mai ko koya, e na vakatakila ki vei ira na kai vuravura na ivalavala ca, kei na ka dodonu, kei na lewa. A ivalavala ca, ni ra sa sega ni vakabauti au, kei na ka dodonu, ni'u sa lako vei Tamaqu, ka dou sa sega ni raici au tale. Kei na lewa, ni sa lewai na turaga ni vuravura oqo. Sa vuqa na ka sa vo me'u tukuna vei kemudou, ia dou sa sega ni rawata edaidai. Ia ni sa lako mai ko koya, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, e na tuberi kemudou ki na ka kece ga e dina. Ni na sega ni vosa vakataki koya. Ia na ka kece ga e na rogoca, e na vosataka, ka na vakatakila vei kemudou na veika e na yaco mai muri. E na vakarokorokotaki au ko koya, ni na kauta na noqu ka, ka vakatakila vei kemudou. Sa noqu na ka kece ga sa nei Tamaqu. A ka oqo ka'u a kaya kina, ni na kauta ko koya na noqu ka, ka vakatakila vei kemudou. Sa vo e lailai, dou na qai sega ni raici au. Ka vo tale e lailai, dou na qai raici au, ka ni'u sa lako vei Tamaqu. Ka so vei ira na nona tisaipeli era kaya kina vakai ira, A cava na ka oqo sa kaya vei keda ko koya, Sa vo e lailai, dou na qai sega ni raici au, ka vo tale e lailai, dou na qai raici au, ka ni'u sa lako vei Tamaqu? A ka oqo era sa kaya kina, A cava na ka oqo sa kaya ko koya, Sa vo e lailai? Eda sa sega ni kila na ka sa kaya ko koya. A sa kila ko Jisu ni ra sa via tarogi koya, sa qai kaya vei ira, Dou sa veitarogi li e na ka ka'u a kaya, Sa vo e lailai, dou na qai sega ni raici au, ka vo tale e lailai, dou na qai raici au? E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, dou na tagi ka tagiyaso, ia ko vuravura e na reki. Ena rarawa na lomamudou, ia na rarawa ni lomamudou ena vuki me reki. Ni sa taratara na yalewa sa rarawa, ena vuku ni sa yaco na nona siga. Ia ni sa sucu na gone, sa sega ni nanuma tale na rarawa, ena vuku ni marau ni sa sucu mai e dua na tamata ki vuravura. Ia sa qai rarawa na lomamudou. Ia ka'u na raici kemudou tale, ena qai reki na lomamudou. A sa sega e dua ena kovea na nomudou marau. Ia ena siga ko ya dou na sega ni tarogi au ena dua na ka. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, a ka kece ga dou na kerea vei Tamaqu ena yacaqu, ena solia vei kemudou ko koya. Dou a sega ni kerea e liu e dua na ka ena yacaqu. Dou kerekere, dou na qai rawata, me levu sara na nomudou marau. Au a tukuna vei kemudou na veika oqo ena vosa vakatautauvata. Ia sa na lako mai na gauna ka'u na sega tale ni vosa vei kemudou ena vosa vakatautauvata. Ka'u na vakatakila vakamacala vei kemudou na veika nei Tamaqu. Ena siga ko ya dou na kerekere ena yacaqu. Ia sa sega ni yaga me'u tukuna vei kemudou, ni'u sa masuti Tamaqu ena vukumudou. Ni sa lomani kemudou na Tamaqu, ni dou sa lomani au, ka vakadinata ni'u sa lako mai vua na Tamaqu. Au sa lako mai vei Tamaqu, ka lako mai ki vuravura. Au sa biuti vuravura tale, ka lako vei Tamaqu. Sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, Raica, ko sa qai vosa vakamacala, ka sega ni vosataka na vosa vakatautauvata. Keitou sa qai kila ko sa kila na ka kece ga, ka sega ni yaga vua e dua na tamata me tarogi iko. Na ka oqo keitou sa vakadinata kina ni ko sa lako mai vua na Kalou. Sa kaya vei ira ko Jisu, Dou sa qai vakabauta, ne? Raica, sa lako mai na gauna, io, sa qai yaco mai, dou na dui veiseiyaki kina, na tamata yadua ki na nona vale. Ka dou na laivi au me'u tiko duadua ga. Ia ka'u sa sega ni tiko duadua ga, ni keirau sa tiko vata kei Tamaqu. Na veika oqo ka'u sa tukuna vei kemudou, mo dou rawata na vakacegu ena vukuqu. Dou na kunea e vuravura na rarawa, ia mo dou vakacegu. Au sa vakamalumalumutaki vuravura. Wase 17. Sa vosataka na vosa oqo ko Jisu, ka ta cake ki lomalagi, ka kaya, I Tamaqu, sa yaco mai na gauna. Vakarokorokotaka na Luvemu, me vakarokorokotaki kemuni tale ga na Luvemu. Me vaka ko ni sa solia vua me lewa vei ira na tamata kece ga, me solia ko koya na bula tawamudu vei ira yadua ko ni sa solia vua. Ia sa i koya oqo na bula tawamudu, me ra kilai kemuni na Kalou dina duadua ga, kei Jisu Karisito, ko koya ko ni a tala mai. Au sa vakarokorokotaki kemuni e vuravura, ni'u sa vakaotia na cakacaka ko ni a solia mai vei au me'u kitaka. Ia oqo, Tamaqu, ni vakarokorokotaki au me daru tiko vata, ena vakarokoroko sa tu vei au ni daru a tiko vata ni sa sega ni caka ko vuravura. Au sa vakatakila na yacamuni vei ira na tamata ko ni sa solia mai vei au mai vuravura. Era sa nomuni, ia ko ni sa soli ira mai vei au. A ra sa talairawarawa ki na nomuni vosa. Era sa qai kila sa taka mai vei kemuni na ka kece ga ko sa solia mai vei au. Ni'u sa solia vei ira na vosa ko ni a solia mai vei au. A ra sa vakabauta, ka kila dina ni'u sa lako mai vei kemuni, ka ra sa vakadinata ni kemuni a talai au mai. Au sa masulaki ira, au sa sega ni masulaki vuravura. Ko ira ga ko sa solia mai vei au, ni ra sa nomuni. A sa nomuni na noqu ka kece, a sa noqu na nomuni ka kece, ia ka'u sa vakarokorokotaki ena vukudra. Ia ka'u na sega ni tiko e vuravura, ia ko ira oqo era sa tiko e vuravura. Ia ko i au, ka'u sa lako yani vei kemuni. Tamaqu yalododonu, maroroi ira ena yacamuni, ko ira ko ni a solia mai vei au, me ra dua bau ga me vakataki kedaru. Ni'u a tiko vata kei ira e vuravura, au a dau maroroi ira ena yacamuni. Ko ira ko ni sa solia mai vei au ka'u sa maroroya. A sa sega ni yali e dua vei ira, ko koya ga sa dodonu me rusa, me vakayacori kina na iVola Tabu. Au sa qai lako yani vei kemuni, ia na veika oqo ka'u sa vosataka e vuravura, me levu sara na nodra marau ena vukuqu. Au sa solia vei ira na nomuni vosa, a sa cati ira ko vuravura, ni ra sa sega ni vakavuravura, me vaka ka'u sa sega ni vakavuravura. Au sa sega ni masu mo ni kauti ira tani e vuravura, mo ni maroroi ira ga mai na vu ni ca. Era sa sega ni vakavuravura, me vaka ka'u sa sega ni vakavuravura. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina. Sa ka dina na nomuni vosa. Me vaka ko ni a talai au ki vuravura, au sa talai ira vaka tale ga kina ki vuravura. Ia ka'u sa vakatabui au e na vukudra, me ra vakatabui tale ga e na ivakavuvuli dina. Ia ka'u sa sega ni masu e na vukudra wale ga oqo, ia e na vukudra tale ga era na vakabauti au e na vuku ni nodra vosa. Me ra dua bau ga, me vaka edaru sa dua bau, Tamaqu, me ra dua bau kei kedaru. Me vakadinata ko vuravura ni kemuni sa talai au mai. Ia na vakarokoroko ko ni a solia mai vei au, ka'u sa solia vei ira. Me ra dua bau, me vaka edaru sa dua bau. Me'u tu vei ira, ka mo ni tu vei au, me ra vakayacori sara me ra dua bau ga. Ia me kila kina ko vuravura ni kemuni sa talai au mai, ka ni kemuni sa lomani ira me vaka ko ni sa lomani au. I Tamaqu, au sa vinakata me ra tiko tale ga kei au e na vanua ka'u sa tiko kina, ko ira ko ni sa solia vei au, me ra raica na noqu iukuuku ko ni a solia mai vei au. Ni kemuni a lomani au ni sa sega ni tekivu ko vuravura. I Tamaqu yalododonu, sa sega ni kilai kemuni ko vuravura. Ia ka'u sa kilai kemuni. A ra sa kila ko ira oqo ni kemuni sa talai au mai. Ia ka'u sa vakatakila vei ira na yacamuni. Ia ka'u na vakatakila tiko, me tu vei ira na loloma ko ni a lomani au kina, me'u tiko tale ga kei ira. Wase 18. Ni sa vosataka oti na veika oqo ko Jisu, sa lako yani ko koya kei ira na nona tisaipeli ki tai kadua ni so ni wai ko Kitironi. A sa dua kina na were, a sa curu kina ko koya kei ira na nona tisaipeli. Ia ko Jutasa, ko koya sa soli koya yani, sa kila na tikina, ni sa lako wasoma kina ko Jisu kei ira na nona tisaipeli. Ia ni sa rawata ko Jutasa na matasotia kei na ovisa eso mai vei ira na bete levu kei ira na Farisi, sa yaco kina, a ra sa kauta eso na tabucagi kei na cina kei na iyaragi ni valu. Ia ni sa kila ko Jisu na ka kece ga ena yaco vei koya, sa lako yani, ka kaya vei ira, Dou sa vakasaqarai cei? Era sa kaya vua, Ko Jisu na kai Nasareci. Sa kaya vei ira ko Jisu, Ko i au. A sa tu vata kei ira ko Jutasa, ko koya sa soli koya yani. Ni sa qai kaya vei ira ko koya, Sa i au, era sa suka vakanadaku ka bale sobu ki na qele. Sa qai taroga tale ko koya, Dou sa vakasaqarai cei? A ra sa kaya, Ko Jisu na kai Nasareci. Sa kaya ko Jisu, Au sa tukuna oti vei kemudou ni sa i au. Ia kevaka dou sa vakasaqarai au, laivi ira oqo me ra lako tani. Me vakayacori kina na vosa sa tukuna ko koya, Au sa sega ni vakayalia e dua vei ira ko a solia mai vei au. Sa qai ucuna ko Saimoni Pita na iseleiwau sa tu vua, ka yavita kina na tamata ni bete levu, ka taya laivi na daligana imatau. Na yaca ni tamata ko Maliko. Sa qai kaya vei Pita ko Jisu, Daramaka na nomu iseleiwau ki na kena taga. A bilo sa solia mai vei au ko Tamaqu, ka'u na sega beka ni gunuva? Ko ira na mataivalu, kei na kena turaga, kei ira na nodra ovisa na kai Jutia, era sa qai tauri Jisu, ka vesuki koya. Ka ra sa tubera mada e liu vei Anasa, ni sa vuga i Kaiafa, ko koya sa bete levu ena yabaki koya. Ia ko Kaiafa oqo, sa i koya ka vakavulici ira na kai Jutia, ni sa yaga me mate e dua na tamata ena vukudra na tamata. A rau sa muri Jisu ko Saimoni Pita ka dua tale na tisaipeli. A sa kilai na tisaipeli koya vua na bete levu. A rau sa curu vata kei Jisu ki na vale ni bete levu. A sa tu e tautuba ko Pita ka voleka ki na katuba. Sa qai curu yani na tisaipeli kadua, ko koya sa kilai vua na bete levu. A sa vosa vua na yalewa sa vakatawa na katuba, a sa vakacurumi Pita. Sa qai kaya vei Pita na vada sa vakatawa na katuba, Ko iko beka tale ga na tisaipeli ni tamata oqo? Sa kaya ko koya, O i au e segai. A sa tu mai kina ko ira sa dau veiqaravi kei ira na ovisa, a ra sa vakawaqa na buka ni sa liliwa. A ra sa tatalai, a sa tu vata kei ira ko Pita ka tatalai. Sa qai tarogi Jisu na bete levu ena vukudra na nona tisaipeli ena nona ivakavuvuli tale ga. Sa kaya vua ko Jisu, Au a vosa votu ki vuravura. Au a vakavuvuli tiko ga ena veivale ni lotu kei na valenisoro era sa dau lako kina ko ira kece na kai Jutia. Ia ka'u sa sega ni kaya vuni e dua na ka. A cava ko sa tarogi au kina? Tarogi ira era sa dau rogoca se cava ka'u a kaya vei ira. Raica, era sa kila na ka ka'u a dau kaya. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, e E dua vei ira na ovisa sa tu voleka, sa sabici Jisu e na ligana, ka kaya, Ko sa vosa vakacava vakaoqo vua na bete levu? Sa kaya vua ko Jisu, Kevaka ka'u sa vosa vakaca, vakatakila na kena ca. Ia kevaka e vinaka, ko sa sabici au e na vuku ni cava? Ia ko Anasa sa talai koya, ni sa vesu tu, vei Kaiafa na bete levu. Ia sa tu ko Saimoni Pita, ka tatalai. Era sa qai kaya vua, Ko iko beka tale ga sa dua vei ira na nona tisaipeli? Sa cakitaka ko koya, ka kaya, O i au e segai. E dua vei ira na tamata ni bete levu, a wekai koya sa taya laivi na daligana ko Pita, sa kaya, Au a sega beka ni raici kemudrau vata kaya e na were? Sa qai cakitaka tale ko Pita, a sa tagi sara na toa. Era sa qai kauti Jisu tani mai vei Kaiafa ki na vale ni veilewai, a sa mataka caca. Ia ko ira era sa sega ni curu ki na vale ni veilewai, me ra kakua ni vakadukadukalitaka, ka me ra ia na kana vata ni Lako Sivia. Sa qai curu yani vei ira ko Pailato, ka kaya, A cava na ka ca dou sa beitaka vua na tamata oqo? Era sa vosa ka kaya vua, Kevaka sa sega ni tamata ca ko koya oqo, keitou sa sega ni soli koya yani vei iko. Sa qai kaya vei ira ko Pailato, Dou kauti koya, ka lewai koya me vaka na nomudou lawa. O koya era sa kaya kina vua ko ira na kai Jutia, E sega ni tara vei keimami me vakamatea e dua na tamata. Me vakayacori kina na vosa ka tukuna ko Jisu, ni sa vakatakila na ivalavala ni mate ena mate kina. Sa qai curu tale ki na vale ni veilewai ko Pailato, ka kacivi Jisu, ka kaya vua, O iko na nodra tui na kai Jutia se segai? Sa kaya vua ko Jisu, Ko sa vosataka li na ka oqo vakataki iko, se sa tukuni au vakaoqo vei iko ko ira na tani? Sa kaya ko Pailato, O i au beka na kai Jutia? O ira na kai nomu kei ira na bete levu era sa soli iko mai vei au. A cava ko a cakava? Sa kaya ko Jisu, Sa sega ni vakavuravura na noqu matanitu. Kevaka sa vakavuravura na noqu matanitu, era na qai vala na noqu tamata, me'u kakua ni soli yani vei ira na kai Jutia. Ia oqo sa sega ni vu eke na noqu matanitu. Sa qai kaya vua ko Pailato, Ko iko bagi na tui? Sa kaya ko Jisu, Ko sa kaya ni'u sa tui. A ka oqo ka'u sa sucu mai kina, ia na ka oqo ka'u sa lako mai kina ki vuravura oqo me'u dau tukuna na ka dina. O koya yadua sa vakabauta na ka dina sa rogoca na noqu vosa. Sa kaya vua ko Pailato, A cava na ka dina? Ia ni sa vosa oti vakaoqo, sa curu tale yani vei ira na kai Jutia, ka kaya vei ira, Au sa sega ni kunea vua e dua na ivalavala ca. Ia sa dua na nomudou ivalavala, me'u sereka e dua vei kemudou e na kana vata ni Lako Sivia. Dou sa vinakata kina se segai, me'u sereka vei kemudou na nodra tui na kai Jutia? Era sa qai qoqolou tale, ka kaya, Me kakua ga na tamata oqo, ko Parapa ga. Ia na daubutako ko Parapa. Wase 19. A sa qai kauti Jisu ko Pailato, ka vakanakuitataka. A sa talia e dua na isala wavakavotona ko ira na sotia, ka vakaisulutaki koya kina. A ra sa vakasulumi koya e na dua na isulu lokaloka, ka kaya, Sa loloma, na nodra tui na kai Jutia. A ra sa sabici koya e na ligadra. Sa qai curu tale yani ko Pailato, ka kaya vei ira, Raica, au sa kauti koya mai vei kemudou, mo dou kila ni'u sa sega ni kunea e dua na ivalavala ca vei koya. Sa qai curu yani ko Jisu, sa vakaisala tu e na isala wavakavotona, ka vakaisulu e na isulu lokaloka. A sa kaya vei ira ko Pailato, Raica na tamata. Ni ra sa qai raici koya ko ira na bete levu kei ira na ovisa, era sa qoqolou ka kaya, Vakota ki na kauveilatai, vakota ki na kauveilatai. Sa kaya vei ira ko Pailato, Dou kauti koya ka vakota ki na kauveilatai, ni'u sa sega ni kunea vua e dua na ivalavala ca. Ko ira na kai Jutia era sa kaya vua, Sa dua na neimami vunau, ka sa dodonu e na neimami vunau me mate ko koya, ni sa tukuni koya me Luve ni Kalou. Ni sa qai rogoca na vosa oqo ko Pailato, sa levu cake kina na nona rere. A sa curu tale ki na vale ni veilewai, ka kaya vei Jisu, O sa lako mai vei? Ia sa sega ni vosa vua ko Jisu. Sa qai kaya vua ko Pailato, O sa sega li ni vosa mai vei au? Ko sa sega beka ni kila ni'u sa rawata me'u vakoti iko ki na kauveilatai, ka'u sa rawata tale ga me'u sereki iko? Sa kaya ko Jisu, Ko sa sega ni rawata e dua na ka vei au, kevaka sa sega ni soli vei iko mai cake. A ka oqo sa levu cake kina na nona ivalavala ca sa soli au yani vei iko. Sa qai vakatovolea tiko ko Pailato me sereki koya. Ia ko ira na kai Jutia era sa qoqolou, ka kaya, Kevaka ko sa sereki koya oqo, ko sa sega ni totaki Sisa. Ko koya yadua sa tukuni koya me tui, sa vosa vakacacataki Sisa. Ni sa qai rogoca na vosa oqo ko Pailato, sa kauti Jisu yani, ka tiko sobu ena itikotiko ni veilewai, ena tikina sa vakatokai na Rara Vatu, ia ena vosa vakaIperiu ko Kapaca. A siga oqo na ivakarau ki na kana vata ni Lako Sivia. Ia sa kena ikaono ni aua. A sa kaya vei ira na kai Jutia ko koya, Raica na nomudou tui. A ra sa qoqolou, Kauta tani, kauta tani, vakoti koya ki na kauveilatai. Sa kaya vei ira ko Pailato, Meu vakota li ki na kauveilatai na nomudou tui? Ko ira na bete levu era sa kaya, Sa sega na neimami tui, ko Sisa duadua ga. Sa qai soli koya yani vei ira ko koya me vakoti ki na kauveilatai. A ra sa kauti Jisu ka tuberi koya yani. A sa colata na nona kauveilatai ko koya, ka lako yani ki na tikina sa vakatokai na Vanua ni Qavokavoka. A sa vakatokai ena vosa vakaIperiu ko Kolikaca. A ra sa vakoti koya mai kina ki na kauveilatai, ka lewe rua vata kaya, e dua vaka, ka dua vaka, kei Jisu ena kedrau maliwa. A sa dua na ivakatakilakila sa vola ko Pailato, ka sa toka e cake ena kauveilatai. Sa i koya oqo na kena ivola: Ko Jisu na kai Nasareci, na nodra Tui na kai Jutia. A ra sa lewe vuqa na kai Jutia era sa wilika na ivakatakilakila oqo, ni sa voleka ki na koro na tikina sa vakoti kina ki na kauveilatai ko Jisu. A sa volai tu ena vosa vakaIperiu, kei na vosa vaKirisi, kei na vosa vaRoma. Era sa qai kaya vei Pailato ko ira na nodra bete levu na kai Jutia, Kakua ni vola, Na nodra Tui na kai Jutia. Ia ni sa kaya ko koya, Oi au na nodra Tui na kai Jutia. Sa kaya ko Pailato, A ka kau sa vola, kau sa vola. Ia ko ira na sotia, ni ra sa vakoti Jisu ki na kauveilatai, era sa kauta na nona isulu, ka wasea vaka, me ra tauyadua na tikina ko ira na sotia, na itutuvi tale ga. Ia ka sa sega ni bau cula na nona itutuvi, sa tali taucoko mai na tikina e cake ka kauta ki ra. O koya era sa veikayaka kina, me da kakua ni dresuka, ia me da vakawiri madigi se na nei cei. Me vakayacori kina na iVola Tabu, o koya sa kaya, Era sa vota na noqu isulu, ia na noqu itutuvi era vakawiri madigi kina. Ko ira na sotia era sa kitaka na veika oqo. Ia sa tu voleka ki na kauveilatai i Jisu na tinana, kei na taci tinana ko Meri, na wati Kilopa, kei Meri na yalewa ni Makitala. Ni sa qai raici rau ko Jisu, na tinana kei na tisaipeli ka tu voleka, ko koya sa lomana ko koya, sa kaya vei tinana, Yalewa, raica na luvemu. Sa qai kaya vua na tisaipeli, Raici tinamu. Ia mai na tiki ni siga koya sa kauti koya na tisaipeli koya ki na nona vale. Ni sa oti oqo, ka sa kila ko Jisu sa oti na ka kece ga, me vakayacori kina na iVola Tabu, sa kaya, Au sa via gunu. Ia ka tu e dua na bilo sa sinai ena wai wiwi. A ra sa vakasuasuataka e dua na vutovuto ena wai wiwi, ka ciqira ki na dua na taba ni isopi, ka vakauta ki na gusuna. Ni sa qai gunuva na wai wiwi ko Jisu, sa kaya, Sa oti. A sa vakacuva na uluna, ka solia yani na yalona. Ia ko ira na kai Jutia era sa masuti Pailato me musuki na yavadratou, ka me ratou kau tani, ena vuku ni sa siga vakarau, me kakua ni rube tu na yagodratou ena kauveilatai ena siga ni vakacecegu, ni sa uasivi na siga ni vakacecegu koya. Sa qai lako ko ira na sotia, ka musuka na yavana na ikadua, a yavana tale ga na kena ikarua. Eratou a vakoti vata kaya ki na kauveilatai. Ia ni ratou sa lako mai vei Jisu, ka raica sa mate sara tu, era sa sega ni musuka na yavana. Ia sa suvaka na sarisarina e dua na sotia ena dua na moto, a sa dave sara mai kina na dra ki na wai. Ia ko koya ka raica sa tukuna, a sa dina na nona itukutuku, a sa kila ko koya ni sa vosa dina, mo dou vakabauta. Ni sa caka na veika oqo me vakayacori kina na iVola Tabu, me kakua ni musuki e dua na suina. Ia e dua tale na tiki ni Vola Tabu sa kaya, era na raici koya era sa suvaka. Ia ni sa oti na veika oqo, sa masuti Pailato ko Josefa na kai Arimacia, na tisaipeli i Jisu. Ia ka vuni ga ni sa rerevaki ira na kai Jutia, me kauta tani ko koya na yago i Jisu. A sa vakatara ko Pailato, sa qai lako ko koya ka kauta tani na yago i Jisu. A sa lako tale ga mai ko Nikotimo, ko koya sa lako e liu vei Jisu e na bogi. A sa kauta mai na mura kei na yasiyasi sa veiwaki vata, e 100 na paudi. E rau sa qai kauta na yago i Jisu, ka solega vata e na isole lineni eso kei na ka boi vinaka, me vaka na ivalavala ni nodra veibulu na kai Jutia. Ia sa dua na were e na tikina sa vakoti kina ki na kauveilatai ko koya, ka sa dua na ibulubulu vou e na were, sa sega ni bulu kina e dua na tamata. E rau sa qai buluti Jisu kina, ni sa nodra siga vakarau na kai Jutia, ka ni sa voleka na ibulubulu. Wase 20. Ia e na imatai ni siga ni wiki sa lako mai ko Meri na yalewa ni Makitala e na mataka caca, ni sa butobuto tu ki na ibulubulu, ka raica ni sa kau tani na vatu mai na ibulubulu. Sa qai cici ko koya, ka lako yani vei rau ko Saimoni Pita kei na tisaipeli kadua, ko koya sa lomana ko Jisu, ka kaya vei rau, Era sa kauta tani na Turaga na ibulubulu, ia keitou sa sega ni kila na tikina era sa vakotori koya kina. E rau sa qai lako yani ko Pita kei na tisaipeli kadua, a rau sa lako ki na ibulubulu. A rau sa cici vata ruarua, a sa sivi Pita na tisaipeli kadua, ka sa liu ki na ibulubulu. A sa cuva sobu ko koya, ka sa rai ki loma, ka raica na isole lineni sa no, ia ka sega ni curu ko koya. Sa qai muri mai ko Saimoni Pita, ka curu ki na ibulubulu, ka raica na isole lineni sa no, kei na itavoi sa viviraki e na uluna, ia sa sega ni no vata kei na isole lineni, sa lobi koto duadua ga e na tikina tani. A sa qai curu tale ga na tisaipeli kadua, ko koya sa liu ki na ibulubulu. A sa raica ko koya ka vakadinata. A rau sa sega ga ni kila na iVola Tabu, ni sa dodonu me tu cake tale mai na mate ko koya. O irau na tisaipeli e rau sa qai lako tani tale ki nodrau. Ia sa tu ko Meri mai na ibulubulu e tautuba, ka tagi. Ia ni sa tagi tiko, sa cuva sobu ka rai ki loma ni bulubulu. A sa raica e le rua na agilose e na isulu vulavula, a rau sa tiko, e dua ki na uluna, ka dua ki yavana, e na tikina ka koto kina na yago i Jisu. A rau sa kaya vua, Yalewa, ko sa tagi e na vuku ni cava? Sa kaya vei rau ko koya, E na vuku ni ra sa kauta tani na noqu Turaga, ia kau sa sega ni kila na tikina era sa vakotori koya kina. Ni sa qai vosa vakaoqo, sa vuki vakanadaku, ka raici Jisu ni sa tu, ia sa sega ni kila ni sa i Jisu. Sa kaya vua ko Jisu, Yalewa, ko sa tagi e na vuku ni cava? Ko cei ko sa vakasaqara? Sa nanuma ko koya ni sa i vakatawa ni were, a sa kaya vua, Kevaka ko sa kauti koya tani, tukuna saka vei au na tikina ko sa vakotori koya kina, kau na qai laki kauti koya tani. Sa kaya vua ko Jisu, I Meri. Sa vuki ko koya ka kaya vua, Raponai, a kena ibalebale, Vakavuvuli. Sa kaya vua ko Jisu, Kakua ni tarai au, niu se bera ni lako cake vei Tamaqu. Ia mo lako vei ira na wekaqu, ka kaya vei ira, Au sa lako cake vei koya sa Tamaqu, ka Tamamudou, vei koya sa noqu Kalou, ka nomudou Kalou. Sa lako yani ko Meri na yalewa ni Makitala, ka tukuna vei ira na tisaipeli ni sa raica na Turaga, ka ni sa vosataka vua na veika oqo ko koya. E na siga ko ya, e na imatai ni siga ni wiki, ni sa yakavi mai, ka ni sa sogo tu na katuba ni vale era sa soqoni vata kina na tisaipeli, ni ra sa rerevaki ira na kai Jutia, sa curu mai ko Jisu, ka tu e na kedra maliwa, ka kaya vei ira, Dou vakacegu. Ia ni sa vosa vakaoqo, sa vakaraitaka vei ira na ligana kei na sarisarina. A ra sa qai reki na tisaipeli ni ra sa raica na Turaga. Sa qai kaya tale vei ira ko Jisu, Dou vakacegu. Me vaka sa talai au mai ko Tamaqu, au sa talai kemudou vaka tale ga kina. Ia ni sa vosa vakaoqo ko koya, sa ceguvi ira, ka kaya, Me curumi kemudou na Yalo Tabu. Na ivalavala ca ni tamata yadua dou sa bokoca, ena bokoci. Na ivalavala ca ni tamata yadua dou sa sega ni sereka, ena sega ni sereki. A sa dua vei ira na le 12 ko Tomasi, sa vakatokai ko Titimo, sa sega ni tiko vata kei ira ni sa lako mai ko Jisu. O koya sa kaya kina vua ko ira na tisaipeli tani, Keitou a raica na Turaga. A sa kaya vei ira ko koya, Kevaka kau na sega ni raica na we ni vako e na ligana, ka daramaka na noqu iqaqalo ki na we ni vako, ka daramaka na ligaqu ki na sarisarina, au na sega ni vakadinata. Sa qai bogi walu, Sa tiko tale e loma ni vale ko ira na nona tisaipeli, ko ira vata kei Tomasi, ka sa curu mai ko Jisu, ni sa sogo tu na katuba, ka tu e na kedra maliwa, ka kaya, Dou vakacegu. Sa qai kaya vei Tomasi ko koya, Dodoka mai na nomu iqaqalo, ka raica na ligaqu. Ia dodoka na ligamu, ka daramaka ki na sarisariqu. Ia mo kakua ni vakatitiqa, mo vakadinata ga. A sa vosa ko Tomasi, ka kaya vua, Noqu Turaga, ka noqu Kalou. Sa kaya vua ko Jisu, Ni ko sa raici au, Tomasi, ko na vakadinata. Sa kalougata ko ira era sa sega ni raica, ka ra sa vakadinata. A sa vuqa tale na cakacaka mana sa cakava ko Jisu e na matadra na nona tisaipeli, a ra sa sega ni volai e na ivola oqo. Ia sa volai oqo mo dou vakadinata ni sa Karisito ko Jisu, na Luve ni Kalou. Ia mo dou rawata na bula e na yacana, ni dou sa vakabauta. Wase 21. Sa qai oti na veika oqo, sa vakaraitaki koya tale ko Jisu vei iratou na tisaipeli mai na wai mai Taiperia. Ia ka vakaraitaki koya vakaoqo. Eratou sa tiko vata ko Saimoni Pita, kei Tomasi sa vakatokai ko Titimo, kei Nacanieli na kai Kena e Kalili, kei rau na luve i Sepete, ka lewe rua tale na nona tisaipeli. Sa kaya vei iratou ko Saimoni Pita, Au sa laki qoli. Eratou sa kaya vua, Edatou na lako tale ga kei iko. Eratou sa lako yani ka vodoka sara na waqa, a sa sega ni rawa e dua e na bogi ko ya. Ia ni sa qai mataka mai, sa tu mai matasawa ko Jisu. Ia sa sega ni kila ko ira na tisaipeli ni sa i Jisu. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Ragone, sa tu vei kemudou na kakana, se segai? Era sa kaya vua, Sa segai. A sa kaya vei ira ko koya, Dou viritaka na lawa ki na imatau ni waqa, ka dou na kunea kina. Era sa qai viritaka, a ra sa sega ni yavia rawa, ni sa ka levu sara na ika. A ka oqo sa kaya kina vei Pita na tisaipeli ko ya ka lomana ko Jisu, na Turaga bagi oqo. Ni sa rogoca ko Saimoni Pita ni sa i koya na Turaga, sa vakasulumi koya e na nona icurucuru vagonedau, ni sa luvaiwale, a sa rika ki wai. Ia ko ira na tisaipeli tani era sa lako e na waqa lailai, ni sa sega ni yawa na vanua, me vaka ga na katu e 50. A ra sa yarataka na lawa sa sinai e na ika. Ia ni ra sa qai sobu ki vanua, era sa raica sa tu na qilaiso sa waqa tu, kei na ika sa tu kina, kei na madrai. Sa kaya vei ira ko Jisu, Kauta mai eso na ika dou sa qai rawata. Sa lako cake ko Saimoni Pita, ka yavia na lawa ki vanua, sa sinai e na ika lelevu, e 153. Ia ni sa ka levu vakaoqo, sa sega ni bote kina na lawa. Sa kaya vei ira ko Jisu, Dou mai katalau. Ia sa sega e dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, O cei ko i kemuni? Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Sa qai lako mai ko Jisu ka taura na madrai, kei na ika tale ga, ka solia vei ira. Sa i koya oqo na kena ikatolu ni gauna sa vakaraitaki koya kina ko Jisu vei ira na nona tisaipeli, ni sa tucake tale mai na mate ko koya. Ni ra sa katalau oti, sa kaya vei Saimoni Pita ko Jisu, Saimoni, na luve i Jona, ko sa lomani au vakalevu, ka vakalailai ko iratou oqo se segai? Sa kaya vua ko koya, Io na Turaga, ko ni sa kila ni'u sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, Vakani ira na noqu lami. Sa kaya tale vakarua vei koya, Saimoni na luve i Jona, ko sa lomani au, se segai? Sa kaya vua ko koya, Io na Turaga, ko ni sa kila ni'u sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko koya, Vakatawana na noqu sipi. A sa kaya vakatolu vua, Saimoni na luve i Jona, ko sa lomani au se segai? Sa rarawa na loma i Pita ni sa kaya vakatolu vua ko koya, O sa lomani au se segai? A sa kaya vua, Kemuni na Turaga, ko ni sa kila na ka kece ga, ko ni sa kila ni'u sa lomani kemuni. Sa kaya vua ko Jisu, Vakani ira na noqu sipi. E dina, e dina, au sa kaya vei iko, ni ko a gone, ko a dau vauci iko, ka lako veitalia voli ga. Ia ni ko na qase mai, ko na dodoka na ligamu, ka na vauci iko e dua tani, ka kauti iko ki na tikina ko na sega ni vinakata. Ia sa vosa vakaoqo ko koya, me vakatakila na mate ena vakarokorokotaka kina na Kalou ko koya. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa kaya vua, Muri au. Sa qai vuki ko Pita, ka raica na tisaipeli sa lomana ko Jisu, ni sa muri tiko ko koya, ka vakararavi tale ga ki na lomaserena ena vakayakavi, ka kaya, Kemuni na Turaga, ko cei ko koya ena soli iko yani? Ni sa raici koya ko Pita, sa kaya vei Jisu, Na Turaga, ena vakaevei ko koya oqo? Sa kaya vua ko Jisu, Kevaka ka'u sa vinakata me bula tiko ga ko koya ka yacova na siga ka'u na lako tale mai kina, a cava oqo vei iko? Ko iko, mo muri au. Sa qai rogo yani vei ira na veiwekani na vosa oqo, ni na sega ni mate na tisaipeli koya. Ia ka sega ni kaya vua ko Jisu, Ena sega ni mate ko koya. Sa kaya ga, Kevaka ka'u vinakata me bula tiko ga ko koya ka yacova na siga ka'u na lako tale mai kina, a cava oqo vei iko? Sa i koya oqo na tisaipeli sa tukuna na veika oqo, ka vola na veika oqo. Ia eda sa kila sa dina na nona itukutuku. Sa vuqa tale ga na ka tani sa cakava ko Jisu. Ia kevaka sa volai kece ga, au sa vakasama ni na oso ko vuravura ena veivola ena volai. Sa qai wili oti rawa oya na vola nei Joni na apositolo. Emeni.